koji je ovo hit? Hit je od Predraga Cuneta Gojkovića ovo. Milorade Bekrio, sve si pare popio. Popio si 3 livade, crni Milorade. A ujutru si iz kafane došao, pijan na vrata lupao, a Petrija je kunula tebe, crni Milorade, što si pare iz Aleksinca rudnika popio. Popio si 3 vagona crnog uglja, kao jednog plavog slona, crni Milorade. To je najbolja ovo srpska pesma. To je ovo Aleksinac pa niš.